Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha miraḓo ya lushaka zwi tshi kwamana na tshiwo tshenetshi tsha u tshipiwa vhathu vhanzhi ngei nnḓa Polokwane. Mafhungo hayo a u tshipiwa vhafumakadzi havho vhaṱanu ivho a si a tou vha mafhungo a si avhuḓi na luthihi, ende ri ḓo dzulela u ḓi amba tshithu tshithihi tshine nṋe nda khou tshi vhona i mulayo wa vhoriṋe kha u shandukise kutshilele kwa vhathu kha milayo mani. Milayo ya shango ḽa vhoriṋe i soft nga maanḓa, yo thabesa. Mulayo kha u shume. Nṋe ndi vhona u tshipiwa vhafumakadzi a si mafhungo avhuḓi, no sedza uri a si kale ri khou bva kha ṅwedzi wa vhafumakadzi. Zwi amba uri vhafumakadzi a ri khou ṱhonifhiwa, ngazwo u tshipiwa vhafumakadzi zwi khou ḓi bvela phanḓa. Ngavhe na vhaiti vhazwo vha tshi ṱavhanya vha fariwa vha dzhena buguni dza mulayo. Zwe vha ita zwone ndi maṱudzi maṱula ngori vho to dzhena motsharani vha dovha futhi vha tshipa na vhafumakadzi. Nda mafhungo haya o tshipiwa vhafumakadzi hangei Polokwane ndi mafhungo ane a si avhuḓi na luthihi, a khou vhavha zwihulu. Wo sedza uri ni ndi kha tshifhinga tshine vhafumakadzi na vhana vha khou tambudziwa zwihulu. Zwino wo tshi nga tama uri ngavhe havho vhathu vha tshi tou fariwa vha gwevhiwa tshigwevho tsha thambo, vha ṱuwe vha si tsha vhuya, ngauri vhafumakadzi vhashu zwi khou sia vha songo tsha tsireledzea hafha nnḓa. Vho ṱangana na Ndadza Lavhelesani u bva Vuwani ha Manavhela. Nṋe ndi pfa a si mafhungo avhuḓi na luthihi, a tshi tou vha masinḓambilu. Ndi tshi ri ndi humbela uri mulayo u dzhenelele kha heḽi fhungo uri ri wane vhafumakadzi vha tshi khou tsireledzea kha shango ḽashu. Ri nga amba ra ita mini, ra ita mini arali tshigwevho tsha thambo tshi sathu vhuya, hezwo zwithu zwi nga si ḓo vuwa zwo fhela ni zwa u tshipiwa ha vhafumakadzi. Khwine tshigwevho tsha thambo tshi vhuye, ndi tshone tshine tsha nga fhelisa zwiito izwo, ndi tshone tshine tsha nga fhungudza zwiito izwo. Thambo kha i tou vhuya i haṱule vhoṱhe vhane vha wanala vho ita zwiito izwo zwa u tshipa vhafumakadzi na vhana.